Við skulum spjalla þessum plan í r í þriðja. Plan í r í þriðja er stundum gefið með jöfninu ax plus b y plus c z eftir d, sem a, b, c og d er einhverju fastar. Sem sagt, maður getur þá séð út frá þessu hvað punktur á planinu x, y, z þarf að uppfylla til að vera á planinu með að það þarf að uppfylla þess hérna á jöfnu. Nú skulum taka dæmi plan í r í þriðja. Byrjum á einfaldu dæmi, tökum hérna z er eftir 0. Nú að því að við erum í r í þriðja, þá vitum við að x og y má vera hvað sem er, en z á að vera 0 hérna. Þannig að þetta táknar alla punkta sem er að gerðinni x, y, 0. Með öðrum orðum erum við bara að tala x, y planið, eða x, y sléttuna. Og við getum tekið annað dæmi. Z er eftir 3. Þá erum við að tala alla punkta x, y, 3. Við erum sett með plan sem er samsíða hérna x, y planinu. En líkur í gegnum punktin til dæmis 0,0,3 getur maður séð fyrir sér. Þá við tökum það planið, x, y planið og liftum því upp í z eftir 3 svo að segja. Nú taka annað dæmi. Planið z er eftir x. Hérna erum við að tala alla punkta sem er að gerðinni x, y, x. Svo að þegar ég fæ eitthvað hér að ég fá það sama í z hérna hnitinu, það er það sem stendur hér. X og z er það sama. Ok, þetta plan, hérna er gott að teikna og oft er gott að teikna bara í 2 vítum þriðjudamynd. Þá sker maður út eina vítina, svo að segja. Pröfum að teikna hérna þetta í x-y planinu. Þetta er, x-z planinu. Látum þetta vera þegar y er 0. Y ásins kemur beint út úr skjánum hjá okkur, sendur hotrétt á skjáin. Og það að x sé eftir z, því er einfallega við erum með svona þessa hérna beinu línu í 2 vítum, en þegar við erum komið þriðvítuna og z stendur beint út úr, y stendur beint út úr skjánum okkur, þá er þetta sem sagt plan sem liggur, þið sjáu þið hérna á endan á því hérna, eða eina línu að því hérna, kemur beint út úr skjánum okkur í þessa hérna stefnu. Tökum annað dæmi. Segjum að við séum með planið x plus y plus z er eftir 1. Nú þetta er plan sem uppfyllir það að summa hnýtana er 1. Þannig að við getum komið dæmi punkta sem uppfylla þetta. Til dæmis eru punktanir 1,0,0 á planinu, 1 plus 0 plus 0 er 1, og 0,1,0 er á planinu, og 0,0,1. Þetta er allt punktar á planinu. Við skulum pröfa að teikna þetta. Byrjum að sjá hvort við getum teiknað þetta í 3 vítum. Og náttúrulega færa myndir með þess að hún haldist inn á skjánum hérna, komst fyrir. Þetta er hérna skali minn 1. Þannig að ég fer í gegnum 1,0,0, hann er hérna. Planið fyrir gegnum 0,0,1, 0,1,0 fyrir ekki þar hér, og svo 0,0,1 sem er hér. Planið liggur einhvern veginn svona. Ég er að teikna búta planinu. Til að sjá þetta fyrir sig getur maður líka að teikna þetta í x-y planinu. Og þegar x-y planinu þá er ég akkurat með jöfnuna x plus y eftir 1 sem ég að skoða z eftir 0 hérna. Og ég er sem sagt með y eftir minus x plus 1. Ég sker hérna að segja að þetta sé skali minn, þetta er 1 hérna. Þannig ég fer í gegn 0,1 hérna og svo er hallatalan minus 1. Þetta er sérska svona, þetta fara akkurat inn í ásinn. Þannig að svona lítur þetta út í x-y planinu, pröfum hinn planin. Það sem ég var að teikna hér svara til þessari hérna línu. Afsakið.
skulum teikna hérna x-z-planið. Í x-z-planinu þá erum við y eftir 0 og þá jafna mín x plus z eftir 1. Þannig að ég með þess að z eftir mínus x plus 1. Skala mér hérna 1, 2, 3, 1, 2, 3 og þetta lúkkar cirka svona. Þetta hérna planið, kemur beint út úr skjánum hana. Það sem ég var að teikna hér, það í x-z-plani, ég var að teikna þannig hérna part af línunni. Sem sagt, þessi hérna partur akkurat þessi hérna hluti. Svo heldur hann áfram hérna náttúrulega, áfram. Og að síðustu sjáum við líklega fyrir okkur nú þegar hvernig þriðlutin við teiknum hann líka. Látum núna x vera 0. Þá ég í y-z-planinu og þá ég með jöfnuna y plus z eftir 1, þannig að z eftir mínus y plus 1. Það líka cirka svona hérna. Þannig að þessi hérna hluti þessi hérna lína í þrívít. Við getum oft séð fyrir okkur hvernig þetta plan með að teikna þetta upp í 2 vítum í einu. Og þetta munum við gera sérstaklega seinna í námskeiðinu þegar við þurfum að hilda yfir svona fyrirbæri. Ég pröfaði að teikna þetta upp í MATLAB líka til gamans. Og séum þetta svona, það mjög einfalt að skipa hann til að teikna í MATLAB. Maður býti MES-grid, þetta surf eða MES, svo merkti ég ásana. Og þá lukkar þetta svona og maður getur snúið þessu svona eins og maður vill. Skoða þetta. Sjáum við hvernig þetta Ok, önnur leið núna til að tákna línu að stika hana. Skulum sjá hvernig við gerum það. Sem sagt næst að stika planið. Stikuna plani, þá erum við með 3 vígra. Við erum með x, y og z sem allir vígrar í þriðja. Og við ætlum að gera ráð fyrir því að ok, ég ætla að kalla hafa nöfnina þess öðru sig. Ekki af neittni góður ástæður, bara af því að. Ég ætla að kalla þetta x, y og vaff. Og ég ætla að gera ráð fyrir að y og vaff séu ekki samsíða. Ok, þá getum við ritað plan P sem þannig að það inniheldur alla þessa vígra sem x-vígurinn pluss einhver tala s sinum u pluss einhver tala t sinum vaff. S og t eru sem sagt rauntölur. Nú, ef við fáum gefin svona 3 vígra, ætlum að finna plan sem innihald alla, þá getum við sagt ef við látum núna n vera krossfeldið á y og vaff, munið að maður tekur krossfeldið af 2 vígurum, þá fáum maður vígur sem hoddréttur á það báða. Þannig að komið með vígur hérna sem normal á planið, normal eða þverill, einhver sem hoddréttur á planið. Og þá önnur leið til að tákna sömu línu, það að segja þetta eru allir vírar y í þriðja sem uppfylla jöfnuna að n debilfaldað við þennan vígur mínus x eftir 0. Y einhver punktur ef þetta væri bara einhver punktur á planinu og dreiði frá x punkturum, þá þetta orðið einhver vígur sem liggur í planinu, debilfaldað við normalinn, þá hlýti ég að fá 0. Debilfaldið af vígri í planinu og vígri sem hoddréttur á hann á að vera 0. Ef við pröfum að skoða þessa stikajöfnu með jöfnu sem vorum með áðan, þá segjum að við getum kallað normalinn ABC og segjum að x í vígurinn x0 í 0 z 0 og y sé bara vígurinn x í z. Og pröfum að debilfalda þetta saman. Þá fæ ég n debilfaldað við y mínus x jafnt á 0. Það reiknum þessu.
Sérst vegurinn ABC, debilfaldaður við x mínus x0, y mínus y0 og z mínus z0 ári eftir 0. Og svo debilfaldum við, þá fáum við a sinnum x mínus x0 pluss b sinnum y mínus y0 pluss c sinnum z mínus z0 er eftir 0 og svo einföldum við aðeins sem ax pluss by pluss cz er eftir ax0 pluss by0 pluss cz0 og ég er búin að leggja sem sagt saman fastana og draga það frá hérna báðum megin. Þannig að þetta hér var það sem við kallum d áðan og við sjáum hérna þessi hérna stuðlar í jöfnun okkar er akkurat normalvegur á planið. Þessi vegurinn ABC er alltaf hotréttur á planið. Gerðum þetta svona með, kalla nöfnum þessu. Ok, þannig að við getum lesið þegar við fáum jöfnuna gefna á þessu hérna formi, þá getum við strax lesið út hvaða vegur er hotréttur á hann. Hvað er hotréttur sem sagt á planið. Við skulum taka tvö dæmi. Við erum með plan sem er hotrétt á vegurinn n í eftir 3, 1, mínus 1 og 2 og þetta er ekki góð leið til að skrifa þetta allt hérna, þetta er bara að því að tala með en hann er hotrétt á þetta hérna og inniheldur punktinn punktinn P0 sem er 1, mínus 1 og 3 og við ætlum að finna jöfnu þessa plans. Þá segjum við bara, við segjum, ég veit að normallin er 3 mínus 1, 2 og þetta er punktur sem er uppfyllaðan þannig ég get sett bara beint inn í þessa jöfnu hérna segi 3 sinnum x mínus 1 mínus 1 sinnum y mínus mínus 1 hérna ástanda mínus 1 pluss 2 svar sinnum z mínus 3 er eftir 0 og svo skrifum við þetta á formi plansins 3x mínus y pluss 2z er eftir mínus 3 mínus 1 mínus 6 eru mínus 10 og svo leggja þá við báðum einu fæ 10 hérna. Þannig að þetta er jafna plans. Og nú er ég hans frosinn, já, aðna, það er pennin frosinn, jafna plans hérna. Nú get ég lesið út úr þessu þegar ég fæði að gera þessu formi, já, þverjall á hennan, þetta plan er 3 mínus 1, 2 og svo get ég gáð, til dæmis, er punkturinn 2, 2, 1 á planinu? Bara einhver punktur sem ég datt í hug. Já, til að gá hvort hann sé á planinu, þá er ég að aðtöða hvort hann uppfylli þessa jöfnu. Þannig segi 3 sinnum 2 mínus 2 pluss 2 sinnum 1 og það stendur hérna 6, 7, 8 mínus 2 er 6 og það er ekki eftir 10, þannig að svarið er nei, hann er ekki á planinu. Ef hann var á planinu þá þegar ég setti punktin hérna inn, þá myndi ég fá út 10. Nú skulum pröfa eitt dæmi í viðbót. Og aftur þarf hann aðeins að jafna sér pennin. Við okkur er gefnir 3 vigrar. X er 1, 2, 3. Y er mínus 1, 3 og 1. Og Z er 2, 3, mínus 2. Og þetta er allt stöðuvigrar punkta ég er í þriða. Þetta er stöðuvigrar. Punkta ég er í þriða. Munið stöðuvigur þýðir vigur sem að stöðuvigur punkts er vigur sem byrjar í 0,0,0 og endar í þessum punkti. Þetta er stöðuvigur fyrir punktin 1, 2, 3. Og nú ætla ég að finna plan P þannig að allir þessir vigrar lendi á planinu.
Og svo spurt, planið ótvírætt ákvarðað? Það að segja, til bara eitt plan sem inniheldur alla þessa 3 punkta? Það sem við byrjum á að gera, við segjum, ég ætla að taka 2 vigra í planinu. Ég ætla að taka vigurinn x mínus z og ég ætla að taka vigurinn y mínus z. Og svo tek ég krossfeldið af þeim og þegar ég er búin að finna krossfeldið af þeim, þá er ég komið vigur sem er hornréttur á planið mitt. Ef að þetta gefur mig vigur sem er ekki 0 vigurinn, þá veit ég að xz og y z ekki samsíða. Ég veit sem sagt að það er til ótvírætt ákvarðað plan ef þetta verður ekki 0. Og við reiknum út ákveðuna, við reiknum fyrst út x mínus z, fáum þennan vegur, reiknum svo y mínus z, fáum þennan vegur, svo reiknum við ákveðuna og endum með vegurinn mínus 3i, mínus 12j, mínus 3k, munið i og k er einingavegurin, en ég get líka skrifa þennan vegur bara sem mínus 3, mínus 12, mínus 3, sér svona. Og af því þetta er ekki 0 vegurinn, þá veit ég að það er til ótvírætt ákvarðað plan sem liggur í gegnum þessa alla 3. Sem inniheldur þá alla minna. Og nú get ég sett upp jöfnu línunar. Það er að segja stikajöfnuna. Stikajafnan ég tek einhvern, ég ætla að byrja með setu, 2, 3 og mínus 2, pluss s-inum mínus 1, mínus 1, 5, þetta er x mínus þetta, pluss t-sinum mínus 0 og 3, þetta er y mínus z, þess vegna valdi ég mér setu hér, vegna sem er x mínus setu hér og y mínus setu hér, og s og t eru bara einhverjar rauntölur. Og önnur leið til að gefa nákvæmlega sama plan með stíkajöfnu væri að segja þetta eru öll stök x, y, z sem ég í þriðja, sem uppfylla það að normalvegur á planið, svo að hér nú get ég valið með mínus 3, mínus 12, mínus 3, en hvaða fasti sem sinnum þessi hérna vegur náttúrulega líka þverill á planið, eða normal á planið, vegna þess að þegar ég markvalda með fasta er bara að breyta lengdin á vegurinn. Þannig að önnur leið til að tákna hana vegur, eða vegum með sömu stefnu, væri til dæmis að deila með mínusþremur í öll stökin, það er með 1 og 4 og 1, sér svona. Þá skulum nota hann til gamans. 1, 4, 1, debilfaldað við, x mínus 2, y mínus 3 og z mínus mínus 2. Eftir 0. Og ef maður vildi fá jöfnuna á standardformi, ax plus b, y plus c, z eftir d, þá getur maður reikna bara út úr þessu hérna. En hérna komið létta leið til að komast á milli þessari tvekja leiði til að tákna plan. Nú, við skulum pröfa eitt dæmi viðbætt. Skulum finna skurðlínu slétturnar x minus y eftir 3 og x plus y plus z eftir 0. Nú, hérna sjáum við að þverill eða normal á þetta hérna plan er 1, mínus 1 og 0, stuðlani við x, y og z. Og þverill á þetta plan er 1, 1, 1. Nú, ef ég er með þverill á bæði plönin og ég vil finna akkurat þá línu þar sem er samsíða, þá sú lína hlýtur hafa sömu stefnu og þverill á þennan þverill og þverill á þennan þverill. Það liggur í báðum plönum. Þannig að ég rekna n1 krossfaldað við n2, ég finn sem sagt vigur sem er hornréttur á þá báða hérna. Og ég set þetta upp og finn að þetta verður vigurinn mínus 1 mínus j plus 2k. Þetta hérna er þá stefnuvegur línunar.
Nú, til að finna jöfnu línu þurfti ég bara að vera með stefnuvegur og einn punkt. Þannig að eina sem ég á eftir er að finna einhvern punkt hérna á línunni. Og til að finna punkt á línu þess að bara þessar tvær jöfnur þurfa að vera uppfylltar á sama tíma. Ég þarf að finna eitthvað x og y og setu. Þannig að jöfnuna mína báðar hérna séu uppfylltar. Hvað með að segja ef y er eftir 0? Ef y er 0 þá er önnur jöfnan x mínus 0 er eftir 3 og þá verður x að vera 3. Og þá er ég komið með skilin í síðustu jöfnuna, seinni jöfnuna, þá er ég með 3 pluss 0 pluss seta, þá er eftir 0. Og sjá að seta er mínus 3. Hérna verður það leir. Og þá erum við komið með 1 punkt á línu, til dæmis 3,0, mínus 3. Þessi punktur er á báðum plönunum. Og úr því hann er á báðum plönum, þá hlýtur hann að vera á línunum akkurat þar sem þeir skerast. Þannig að línan er gefin með 3, 0, mínus 3 pluss t sem er stefnuvegurinn, mínus 1, mínus 1, 2. Og t er rauntalan. Segjum þetta gott í bili plön.